Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Aldi Firlata dari kelas 03 TPLP 006 dan hari ini saya ingin mempresentasikan tentang apa itu crimping dan alat beserta langkahnya. Apa itu crimping? Crimping adalah proses penyambungan atau pengencangan kabel atau terminal dengan menggunakan alat khusus. Tujuan utama crimping adalah untuk menciptakan koneksi listrik yang kuat dan tahan lama antara kabel dan terminal atau konektor. Proses ini melibatkan pemadatan kawat atau kabel ke dalam terminal atau konektor dengan menggulung atau meremasnya secara khusus, sehingga tercipta kontak listrik yang stabil dan aman. Berikut adalah beberapa alat yang dibutuhkan dalam melakukan crimping. Kabel UTP. Kabel UTP atau Unshielded Twisted adalah sejenis kabel yang terdiri dari sepasang kabel tembaga yang dililit bersama-sama untuk membentuk pasangan berlilit. Kabel UTP digunakan untuk mengirimkan sinyal data dalam jaringan komputer. Kabel ini sering digunakan dalam instalasi jaringan lokal (LAN) dan digunakan untuk menghubungkan komputer, printer, switch, router, dan perangkat jaringan lainnya. Kabel UTP tidak memiliki pelindung luar dan mengandalkan isolasi yang mengelilingi setiap pasangan kabel untuk mengurangi gangguan elektromagnetik dan interferensi. RJ45. RJ45 adalah jenis konektor yang sering digunakan untuk menghubungkan kabel jaringan Ethernet ke perangkat seperti komputer, router, atau switch. Konektor RJ45 memiliki 8 pin yang digunakan untuk mentransfer data dalam jaringan komputer. Kabel RJ45 biasanya digunakan dalam jaringan kabel LAN, Local Area Network, dan digunakan untuk menghubungkan perangkat-perangkat ini ke jaringan komputer atau internet. Koneksi RJ45 adalah standar yang umum digunakan dalam infrastruktur jaringan kabel. Tang crimping. Tang crimping adalah alat yang digunakan untuk mengunci atau memadatkan ujung kabel atau terminal listrik ke dalam konektor atau soket. Ini adalah proses penting dalam pemasangan kabel dan pengkabelan yang digunakan dalam berbagai aplikasi, seperti instalasi listrik, jaringan komputer, atau peralatan elektronik. Tang crimping biasanya memiliki rongga atau cetakan yang sesuai dengan ukuran dan bentuk konektor yang akan digunakan, sehingga dapat menghasilkan koneksi yang aman dan kuat. LAN tester. LAN tester adalah perangkat yang digunakan untuk menguji dan mendiagnosis jaringan komputer lokal, LAN, atau jaringan Ethernet. Ini digunakan untuk memeriksa kabel, konektor, dan komponen jaringan lainnya, untuk memastikan bahwa jaringan berfungsi dengan baik. LAN tester biasanya dapat mengidentifikasi masalah seperti kabel yang terputus, konektor yang rusak, atau gangguan sinyal dalam jaringan. Membantu administrator jaringan dalam pemeliharaan dan pemecahan masalah jaringan. Jenis-jenis kabel UTP. Ada beberapa jenis kabel UTP yang perlu kita ketahui. Ada straight through, crossover, dan rollover. Berikut adalah penjelasan mengenai jenis kabel UTP. Straight through. Kabel straight through adalah jenis kabel jaringan yang menghubungkan perangkat dengan urutan pin yang sama di kedua ujungnya. Ini digunakan untuk menghubungkan perangkat yang berbeda fungsi dalam jaringan, seperti menghubungkan komputer ke switch atau router. Kabel ini memiliki konfigurasi pin yang sama di kedua ujungnya, tanpa membalikan pin. Crossover. Kabel crossover adalah jenis kabel yang digunakan untuk menghubungkan dua perangkat dengan jenis konektor yang sama, seperti dua komputer atau dua speaker. Yang membedakan kabel crossover dari kabel straight through adalah urutan pin yang disusun secara berlawanan, memungkinkan perangkat yang terhubung untuk saling berkomunikasi dan bertukar data. Rollover. Kabel rollover adalah jenis kabel yang digunakan untuk menghubungkan perangkat seperti komputer dan router ke perangkat jaringan, seperti router atau switch, yang memungkinkan pengguna untuk mengakses dan mengkonfigurasi perangkat tersebut. Kabel ini memiliki pin out yang berbeda dari kabel crossover dan kabel straight through, yang memungkinkan pengiriman data dengan mode konsol atau pengaturan. Langkah-langkah crimping. Beberapa hal yang dibutuhkan dalam melakukan crimping adalah sebagai berikut: kabel UTP, RJ45, tang crimping, LAN tester. Berikut adalah bagaimana langkah-langkah dalam melakukan crimping. Pertama, yaitu pilih pola kabel yang ingin dibuat. Dan yang kedua, kupas kabel UTP dengan tang crimping sampai terlihat 8 buah kabel kecil. Itu ada fotonya yang setengah terkupas. Yang ketiga, susunan pola kabel sesuai dengan warna yang sudah dipilih. Foto berikut merupakan pola straight. Foto itu tersebut adalah sebelum disusun dan itu foto sesudah disusun.
Setelah tersusun dengan rapi dan sesuai urutannya, potonglah 8 kabel kecil tersebut agar tidak terlalu panjang. Itu seperti di foto, yaitu dengan potong dengan tali kelingking. Memasukkan 8 kabel kecil tersebut ke dalam konektor EJ45 seperti yang digambar. Pastikan mencapai ujung konektor agar bisa berfungsi. Kunci kabel tersebut dengan menggunakan tali kelingking pada EJ45. Yang terakhir adalah ujilah kabel tersebut menggunakan lamp tester. Jika semua lampu lamp tester menyala sesuai urutan, maka pemasangan telah berhasil. Dan ini contoh yang saya lakukan ya. Nah ini ya, tapi seperti yang terlihat lampu tidak menyala semua dikarenakan kurang mentoknya salah satu kabel kecil, jadinya tidak menyala semua ya lampunya ya. Baik, itu akhir dari presentasi saya. Terima kasih. Nama saya Muhammad Ali Tufilata. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.